N maag ye ne yibeoogo wagdg ka nif ne yõore a ni sõgma bobo ka nif ne yõore wali gɛm dori ka nif ne yõore kõmba sẽn buud gomd n baab n maag ye Burkina bɛ. Good morning, bonjour, ne ibero, ani sogma walige. Sangwama ne pasgwama bugla nyakda. Ne ibero, ibe kibare la fibe. Ani sogma, era sira aw ka kɛnɛ. Waligem, waligem, kolgem wali. Bamala faso gom ye, bamala ubr gom ye, naba yẽnem gom ye, naba wera gom ye, naba yaadg gom ye, pa lompo gom ye, pa gĩnd Traoré gom ye, silmi naba Diko gom ye, yaa naba koom gom ye, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, silmi ra gomde, rẽ la m yãkda, maoora gomde, rẽ la m yãkda, zulsa gomde, rẽ la m yãkda, faso gomde, sira aw ka kɛnɛ. Waligem, waligem, kolgem wali. Bamala faso gom ye, bamala ubr gom ye, naba yẽnem gom ye, naba wera gom ye, naba yaadg gom ye, pa diaba lompo gom ye, pa gĩnd Traoré gom ye, silmi naba Diko gom ye, yaa naba koom gom ye, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, silmi ra gomde, rẽ la m yãkda, maoora gomde, rẽ la m yãkda, zulsa gomde, rẽ la m yãkda, faso gomde, rẽ la m yãkda. Yãmb paalsa television a getba fãa gil kɛpɩ, yãmb paalsa radio a kelgdba fãa gil kɛpɩ. D pʋʋs n be ne yãmba rũndã talata yibeoogo, tɩ rũndã sɩd yaa talat daare, octobre kiuurã sẽn piila yiibu 2021 yʋʋmdã la wotone. Dẽnd d pʋʋs n be ne yãmba neb nins fãa gil kɛpɩ sẽn get tõnd rũndã yibeoogã. D leb n kelg tõnd rũndã yibeoogã Savan TV ne Savan FM. Reeg tõnd pʋʋsem rũndã yibeoogã, tɩ rũndã yibeoogã d leb n paama taaba n na n kẽ Burkina Faso sɛba sẽn yi beoog sẽn vẽ fãa gil kɛpɩ, sɛba rasem kam sɛba sẽn yit tɩ n tõog n lik-lik beene n dɩk kiba y ninsi sẽn be be n tõog n taas yãmba. Dẽnd rũndã yibeoogã y na n mikame t'a Amed yãmb yoogo n be sã ne radio machine dãmbã zĩigẽ, télévision wã réalisation zĩigẽ yaa Nuus Bõn-kũngu, sõ wã zĩigẽ yaa Mikael yãmb yoogo sã ne wõonegã zĩigẽ ne caméra rãmbã a Sibri Moyiis Sãnu, vẽenemã yaa Amadou Wedraoogo, maquillage yaa a Nathalie Koalga, sã ne diffusion wã zĩigẽ na n mikame tɩ yaa Adama Sawadogo n be beene n rũndã yibeoogã n na n sõnge tɩ ta yãmb zagsẽ wã tɩ yaa yʋlem-yʋlemde tɩ yãmb tõe n gese la y tõe n maan sũ-noogre. Dẽnd rũndã yibeoogã sã n ne kiba kũud zĩigẽ, d na n togs lame t'a Gilbert Minungu, bãmb wã ne sɛba woto n rũndã yibeoogã, tɩ bãmb sẽn yikã yaa tõd be wakata tãab sasa la bãmb yik yã na n gilg sã ne sɛba rotẽ n tõog n kɩt tɩ tõnd paam sɛba rũndã yibeoogã. Rẽnd d pʋʋs n be ne Minungu Gilbert rũndã yibeoogã. Dẽnd yibeoogã y na n mikame tɩ sã n ne sɛba vaɩsgã pʋga, y na n mikame t'a Alphonse Fons Wedraoogo sẽn yaa wogdg naabra zãana ba pulmã ra kõorã, yaa bãmb meng tam n dɩka rũndã yibeoogã n zĩ. Rẽnd b zoe n fõosã mensa, b gãda sã n ne wala zaab n bʋʋda sẽn yɩ neng ninga wã, b tol n fõosã pʋgẽ beene n ges yɛla fãa gil kɛpɩ n na n wa fõos n wilg yãmb bũmb ninga sẽn be ka la bilf pʋga. Maag menga tɩ tʋʋmdã wotone wã m dat n pʋʋsa y talẽ wã zaame ne b sẽn tõog n leb n paam victoire ninga yaa sõma. Kella. Maoorã yiib n kete. Ya woto. Wẽnd sã n sakme. D na n lubame. Katara na n kẽnga. Ya woto. Ya woto. Katara na n kẽnga, ya woto. Tɩ ninga doos la d kell n kot doose tɩ Burkina Faso étalon leb n tõoge hal n kɩt tɩ sũyã yɩ noogo, ya woto. Yẽ tara ra sãn wʋsgo tɩ sũur noomã wʋsgo. Tẽgda kambu malo ne. Ya kambu malo ne poorẽ namba. Ya wotone. B yẽeg b zĩig tɩ Burkina Faso rãmb be poorẽ. Ya sɩda. Ya wotone. Dẽnda rũndã yibeoogã yaa wala d sẽn da tʋgs yãmbã tɩ zoga biigã yẽ zoe n kẽ moogo. Ah bon? N pa mida la ka la minita wã na tõe t'a wa saka wa zugallã. Fo rat yeta a yɛg loos n kẽ. Bãmb pa mi yaa sẽn tees n zĩig ninga koe n me maana wãna wãna maana wãna wãna. Kala bil fʋd na paam. Kala bil fʋd na n paama bãmba. Tõog n bãnga. Tɩ bãmb b bee sorẽ. Ya woto. Tõe tɩ wa kẽ kala bilf pʋga la mam menga wotone wã Yisa Mer mo sãn fo yãmb yɛla sẽn wã ya woto bala tam vẽenega. Ya ge fati pʋgdõngã yembre. Ya woto. Bala a ge pʋgd sã wʋsgo. A ge fati pʋgdõngã bala. Ya wotone. Mamad Lamin. Wala Mamad Lamin Kwan, ya woto bala tam a tambura sheka ya mam la yi sheka mi zungra na zo wa fa jiri jap ya ma mi ti n tagma. Mama fa na wa fa ha puli la nan de ko. Fo ba dem ni viata pa ya man ka viata yi rundo ko won jini gutur musulman pa mi fo man. Mais mo ve de yi shinde ya man pa mi de la man pa mi yi la ya vɛsd toaga. Ya vɛsd toaga. Yam sõab vɛsde sõab wa n kõm la. Awo. Sõab yi nasaar tẽng n tall vɛsda. A waoogã la yaa sõma. Dẽnd yaa wotone. Dẽnd rũndã yibeoogã tõnd na n kẽ sɛbã pʋga n dɩk bũmb ninga sẽn be beene tɩ L'Express du Faso wã a ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽnga Tʋma Sankar bʋʋda zĩigẽ. B yeelame tɩ bʋʋda tɩʋsg toaya tɩ b leeb n targa lame n kẽng ne octobre kiuurã sẽn 15 la b yeelame tɩ yɛla tãabo sẽn segd ne bʋʋda la wotone la ade bobo dula so nin-buiidã yãaba pa wõn taab ye bʋʋda wɛɛngẽ sɩbr ninga tãabo a naasɛ nuwã zĩigẽ b lebg n waasẽ ne yel-kãngã zugu goma ne tõnda dossier Tʋma Sankara. B yeelame t'a Blaise Compaoré n yaa koangd meng a kɩɩka yel-kãngã pʋga talla tõnd n kẽng tɩ wĩna tɩ Kokorowe wã sẽn miisã ne bo-boosã b laama taab n yũ bĩismã la b wãbe zũyã b sẽn boond tɩ Sɩtʋmũ. Yeelame tɩ tags de stationnement Bobo Dioulasso. B yeelame tɩ transporteur dãmbã maana sũ-sãamse a ne police rãmbã me sẽn maan bãmb manesem ninga wã. Dẽnd b ratame n seg meera tɩ b zĩndi ne taaba. Yeelame tɩ kom-pugl bãongã kẽesgã. B yeelame tɩ yã wã ket yaa bũmb sẽn kɩɩd pãag fo bukl dũm hũnda soolme sɩbrã ninga yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa L'Express du Faso wã ne wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoogã. Le Quotidien sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽng sari wa roogẽ tribunal militaire wã. B yeelame bʋʋda sẽn yaa président Thomas Sankara ne pʋr nambã n piila yiibã sãm n kʋ wã bʋʋda sẽn paka kʋɩlems woto wã b lebg n le yãnsa lame rasem 14 pʋgẽ n na yɩl n tõog n wa yek taab n tõog n surg n gese tɩ ba le doosẽ wa tagmame t'a nem vãt tus pisiibu wotone. Talla tõnd zĩ-kãngã na n paam neb kẽer koeese tɩ a Mariam Sankara sẽn yaa kiida Thomas Sankara pagã dẽnd pʋgkõorã wilgame tõnd gũuda bʋʋd kãngã hal sẽn kaoose wakat kãng t'a Sams Kalogia bãmb wilgame tɩ tõnd sũ-sãamsã tʋʋm kãngã pʋgẽ yaad sẽn pa na n tõog n paam sore n dɩk bʋʋda n maan mon enregistrement wã wakat kãngã tɩ b leb n paama sõngda yẽmã sẽn sõngde b sẽn ningd b taala rãmba pʋgẽ bãmb wilgame yaa tribunal kãngã pa yeta wa tɩg n dɩk yɛla n na n wa yɩ mon archive rãmbã pa a tʋʋm la rẽnda ye. Rẽnda b kẽngame tɩ paama Jean Hubert Bazi tɩ bãmb wilg tɩ tõnd kõ sɩda tɩ sɩdã na n tõog n pukame. Dẽn yaa woto la b kell n paam neb kẽer koeese. Le Quotidien talla tõnd n kẽng sɩba nengã na zĩigẽ n na n tɩ wilgi tɩ bʋʋra sẽn be mouvement Agir Ensemble la parti wã pʋgẽ parti wã taoosb Bɔka Diallo zẽka koɛɛg b yeelame mam yaa m yembre sẽn tõe n tigme nebã fãa gill kɛpɩ. Rẽnd yaa wã n be Le Quotidien rũndã yibeoogã. Aujourd'hui au Faso wa sebra ne wamda zugu rũndã yibeoogã na n mikame tɩ a Tʋma Sankar bʋʋda yelle n be sebra ne wamda zugu. B yeelame tɩ bʋʋda pipi daara kʋɩlemsã pakrã yeelame t'a zoe n pukdame kõbg buud toor-toore sebra nengã yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene. B yeelame tɩ b targa bʋʋdã Tʋma Sankar bʋʋdã n kẽng ne octobre kiuurã sẽn 15. Sɩda sãri na puki yaa yaa yel-kãngã n tõe n wa ne kõ taab sugrã sẽn pidi a ne sogsg buud toor-toore sebra nengã nu zĩigẽ kiba kãngã n be beene. B goma ne tõnd sã n yaa ne noor piig n soab la woto ne Coris Bank me sẽn maand b retraite stratégique. B yeelame tɩ tʋʋm no-kãsem kãngã maoodame n na yɩl n kɩt tɩ a mengã kell n willi n zĩnd taoore sebrã ning 17 zĩigẽ kiba kãngã n be beene mao ne yõkoolo kaalmã galo tẽngã pʋga. B yeelame tɩ ade bi-beese la b yõg yã yel-kãngã yĩnga sebrã nengã wa zĩigẽ. Éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022 wã, Burkina Faso zoe n tʋma sẽn zemsã tɩ Djibouti équipe b wẽb lame sebrã ning 11 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad Aujourd'hui au Faso wã ne wamda zu-koeesa la wotone Alphonse Fons. L'Observateur paalg sebra ne wamda zugb talla tõnd n kẽng sariwa roogẽ. Sodaasã sariwa roog n na n wilgi président Thomas Sankara bʋʋda paka woto la b wilgame tɩ sɩdra raare sẽn yaa toor zalle sã n ne tʋʋm kãngã pʋgẽ sebra nengã a yib zĩigẽ b kõta vẽenam la b tall tõnd n ning sebra ne wamd zugb neb a yib foto. Président kʋdga Blaise Compaoré le n paasa Yasɛn Kafando neb a yiba foto la b rɩk n ninge ned kam fãa neng pa tãood kãnde la bas n wilgi t'a bilɛɛs ne a yasẽn tɩ tara ra sẽn piiga segd n tõog n wa puki sari wa roogẽ n tõog n sak yel ninga sẽn be beene wã sɩba nengã yʋb zĩigẽ y paamda vẽenam paa zĩ-kãng n na n wilgi tɩ généraux rãmbã n na zĩnd n gũba ne Brice Bayala neb ninsi sẽn wilgba tɩ bãmb pa na n kẽes b tʋʋm-tʋʋmdã pʋgẽ bʋʋda wɛɛngẽ rẽnd b tarame n le poorẽ wakat kãng tɩ b kell n lem n goma ne tõndo kẽerã sẽn dat tɩ bʋʋda kell n yɩ n boond ãn laifa tɩ tõog n dɩk tɩ nebã fãa wʋm tɩrg tɩrgã. B yeelame tɩ yã wã yaa yelle tɩ bala yaa sʋʋga noe yiibã sẽn na n wa rɩtẽ tɩ wa yaa goam rẽnd sɩba nenga a nu-zĩigẽ b maana tags b sẽn moon tɩ irrigation sur l'actualité wã n na n wilga sẽn tõe la n tõe n wa ne yɛl ninsã. Rẽnd b leb n talla tõnd n kẽng sɩba neng piiga la a nin-zĩig n na n wilg tɩ COVID-19 ne leebgã yelle la b gom. B yeelame tɩ bãng mitbã montɩ expert dãmbã kosame tɩ b tõog n pak toosã tɩ sã n yɩ wotone tʋʋmna a na n paama tekr wotone wakat kãng tɩ NTD député rãmbã bãmb yãka sãbse n na n tõog n kẽng n tʋ zĩndi n na n wilg tʋʋm nins bãmb sẽn tʋma la b wilgame tɩ b wa n tɩ gom n yɩɩd yaa yõ-koglgã n na tõog n lebg n wa Burkina Faso yaa wã n be L'Observateur paalgẽ. Le Pays sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽng ne a Toma Sankar buudã sẽn paka kʋɩlemsã. B yeelame tɩ ade a Blaise Compaoré konga wakata sẽn tõe n kõ vẽenem yɛl buud toor-toor zug sebra ninga nuwã zĩigẽ. B yeelame tɩ sã n yaa ne a docteur Ablassé Ouédraogo bãmb wilgame tɩ buud kãngã yaa buud ninga sẽn na n fãaga Burkina Faso la a lem n fãag Burkina bɛ buudã fãa gill kɛpɩ sẽn da kẽnd ne buud kãngã zɩɩbo. Yeelame tɩ Réseau international justice pour Sankara bãmb dãmbã yeelame tɩ vaɩsgã sõmb me n kell n kẽng taoore sã n ne zãma zemsã pʋga tɩ b gese zãma zems kẽer pa be yellã pʋga. B yeelame tɩ b lebg n yalsa buudã wotone n targa n kẽng ne octobre kiuurã sẽn 19 sẽn watã sebra nengã nuwã zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Généraux Brice Bayala ne na zĩnd n gũba Ouédraogo nin-kãensã rãmb wilgame b zu-loeese b sẽn pa na n tõog n kẽ n zĩnd n maan kaseto ne tʋʋm-kãngã yellã n na n wa tɩ baa to-to sebra nengã yiib zĩigẽ. Sã n ne Mariam Sankara yẽ yeelame bala tõnd da gũuda buudã hal wakat sẽn wogle sebra nengã naas zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ yaa pipi la wotone b sẽn maande journée de reconnaissance de l'administré. Journal Le Pays paama waoog toor zalle yel-kãngã yĩnga sebra nengã nii zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Mardi politique b talla sõsg ne bĩndi wʋʋba bãmb yaa sagenda toor zall n be présidence du Faso. Bãmb wilgame tɩ MPP wã yaa wala parti ninga buudã fãa gill kɛpɛ sẽn tar yam yãkre tɩ b sã n dee naamã wotone bɩ b kell n tõe n zãnaamã al n wogle wakato sebr ning 17 zĩigẽ bãmb me raab la wotone. Isaka Ouédraogo sẽn yaa sɩ-zaaga taoor soaba goma sã n yaa ne wala Afrique France tigsg ninga sẽn maana Montpellier wã. A yeelame tɩ a na kẽndra tekrã wĩnigame tɩ pãn-komsem n zoe n zĩnd sẽn looga sebra neng 19 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Révélation wã koeesa talla tõnd n kẽng ne tigsg ninga sẽn maana Afrique ne français Montpellier wã. B yeelame t'a Odile Sankara sẽn yaa Toma Sankara yao wã tõdgame t'a pa na n kẽngẽ n tɩ zĩndi n sake a Macron boalã France tẽngã pʋgẽ. Dẽnd yaa Le Pays wã ne wamda zug-koeesã la wotone n dũnda yibeoogã. Dẽnd yãmb paalsã télévision wã get pa yãmb paalsã radio wã kelgdbã fãa gill kɛpɩ yeelame tɩ yaa sɛb ninsi sẽn be sã n ne wala tõnd goamã roogẽ dũnda yibeoogã ne wama zut koeesã la tõnd sẽn dɩk n taas yãmb wotone wã. Dẽnd d na n gõdga bilfu la daoor n wa kẽng taoore ne taoosgã ne yel-bũndã rũndã yibeoogã la Zisida Boubacar Sɩd naab sẽn kõt tõndo. Yaa sɩda tɩ d yeelame tɩ d na n tũu taab n kẽng www.savanfm.bf n kẽng pʋgẽ beene. Tɩ d sã n tũ taab n kẽng pʋgẽ beene, y na n mikame t'a Alaji Sɩd Abubakar ninga tagsgo ne yel-bũndi pʋgẽ beene n rũndã yibeoogã. La rũndã yibeoogã, d na n sɩnga ne yel-bũndã. Yel-bũndã yeelame tɩ bõe rũndã yibeoogã, Alphonse Fons sã ne yel-bũndã sẽn yel bũmb ninga rũndã yibeoogã la wotone yeelame tɩ vɩɩmã yaa wala kursi sẽn pa tar garantie ye. Fo tõe n lʋɩa kursa sɩngrã taoore tɩ zoeesã tar zoees n tar zoeese, la fo sẽn lʋɩ taoor pipi wotone wã tarẽ fo wat n yaa poore. Dẽnd yaa bõe rat tɩ yeelame tɩ vɩɩmã pʋga fo tõeme n yet tɩ fo yɩɩda a zagla ne wotone tɩ fo sã n tarẽ fo wat n wa mikame tɩ fo baasgã wat n yaa zaglem lʋɩɩd fo taoore. Rat tɩ yeelame tɩ bõe wakat ninga fo tõeme n yaa paam dũndã paam n yõsga zagla haya tɩ fo be be n kɩdem ne yet tɩ fo paamame mik zoeesã yãmb sẽn tar zoees rẽnd n pa ta tɛk nande ã wa tɩ yet tɩ na n baasame y mikdame tɩ yaa fo sẽn da bas ne ninga poorẽ wã wa n lʋɩ taoore n be beene tɩ yaa yẽ bala n paam tʋʋmdã. Dẽnd wakat kãngã yãmb bãngdame tɩ vɩɩmã a yaa toogo. Dẽn bũmba fãa gill kɛpɩ yaa wotone nendame tɩ ned fãa bãnge tɩ vɩɩmã yaa wotone. Baa lokrã. Baa lokrã. Da wẽneg n laad poorẽ. Da wẽneg n laad poorẽ nambã. Nina n tõe n yɩ poorẽ wã wa yõsg fo. Wa yõsg fo. Tõe n lebg n dɩk f tʋʋm me. Yaa woto. Yaa woto. Dẽnda fo sã n nan pa gãng bãoog n sa bisra be koomã sʋk n laad neb nins sẽn nan be bãoogã noor n dat n pʋgl n dʋʋge. Yaa woto. Tɩ fo ba mi fo na n yɩɩm ne f pãa yɩ. Dẽnd gomdã koɛɛ la wotone Alaji Zɩd Abubakar Sɩd Naaba sẽn kõ tõnd yel-bũndã rũndã yibeoogã la wotone. La sã n ne tagsgã Alaji Zɩd Abubakar Sɩd Naaba tɩ wilga tõndo tɩ bũmb ninga sẽn yaa yel-wẽngã wa tɩ yɩɩd bũmba fãa ninsaal vɩɩmã wã yaa zɩɩlmã. Yaa rẽ me n kɩt tɩ yam dãmbã rɩt zɩɩlbã wakat buudã fãa gill kɛpɩ la b so zɩɩlbã wakat buudã fãa gill kɛpɩ. Yaa bõe tɩ b yet tɩ zɩɩlmã yaa wẽng n wa tɩ yɩɩd bũmba fãa ãdem-biisã vɩɩmã pʋga? Fo sã n yaa zɩta n pa mi ned ninga sẽn mi-a wã a na n paamame n yɩɩd fo bõe yĩnga zɩtbã meng paoongã yaa y na n mikame tɩ yaa neb ninsi sẽn yaa b yam dãmbã n na n wa tɩ ree zɩtbã paoongẽ. Yaa woto. Bõe yĩnga fo sẽn zĩ n pa mi wã yaa yã wã sẽn zĩ n yaoog n tar yamã yaa la a mi tɩ fo sẽn zĩ bũmb ninga taoorã yaa rɩɩbã yaa la fo menga wotone wã yaool n pa mi tɩ yaa rɩɩbã yaa a sã n wa ta bala fo zɩɩlmã pʋga t'a belg foogẽ a lʋʋga ne fo rɩɩbã. Dẽnd fo sã n yaa zɩta bãngsa tɩ fo paoongã fãa fo sẽn paam bũmb ninga wã fãa yaa yamã rãmb n na n dɛɛsa zãng n bas fo tɩ fo zĩ. Dẽnd zɩɩlmã yaa yel-wẽn-ka-saabga ãdem-biig vɩɩmẽ wã tɩ wakat fãa gill kɛpɩ ned fãa sõma me modge n yiisa meng zɩɩlmã pʋga bao n bãng yɛla fãa gill kɛpɩ bao n yɩ yam soaba bao n yɩ bãngda tɩ fo sã n tõog n yɩ yam soab n yɩ bãngda n mi fo mikdame tɩ ned pa wat n tab fo ye. Wala yaa mi n dɩta zĩ. Dẽnd yaa wotone neda mi n dɩta zĩ wã yaa zĩ-kãngã bal la wotone. Dẽnd fo sã n yẽgs menga n paam bãngr n mi bũmba fãa gill kɛps mikdame tɩ ned pa tõe n wa tɩ lʋɩ fo taoore n wẽg fo ye. La fo sã n wa mikame tɩ fo bãngrã pa bɩ tɩ fo be zɩɩlmã pʋga fo zɩɩlmã pʋgẽ wakat fãa gill kɛpɩ fo paoongã ne fo alhaala fãa gill kɛpɩ wat n tɩ paa bãngdã nugẽ. Dẽnda Alaji Zɩd Abubakar Sɩd Naab sẽn kõ tõnd rũndã yibeoogã tagsgã la wotone yeelame tɩ yaa kõ fo kẽnge la sababu tɩ tõnd tõog n paame sã ne tagsgã wotone wã kõ fo kĩngame a n puusd be be a sẽn yõgend be beene fãa yaa rũms tɩɩm sẽn tʋlg n tar pãnga n tʋlg tɩ yãmb sã n puusa woto bɩ yõgename y mikdame tɩ rũmsã zoeeme n bao zĩiga tɩ yãmb gãe bʋka tɩ yel-bũnd bʋɩ pʋs n pa be. Dẽn bɩ ned fãa modge n paam kõ fo kẽng a sẽn puusdã walla sẽn yõgendã bɩ d pʋʋsba ye. Savane Media kelgsba la dɛtba fãa gill kɛpɩ rũndã yibeoogã sõm wall pagd n tũm sore tɩ mime tɩ bʋʋda tɩʋsa zaame y fãa gill kɛpɩ yã bũmb ninga sẽn maana la. Kaset rãmb zĩnda beene wala d tʋmd n taasã sẽn yaa journalsã rãmba, d yãame tɩ L'Observateur paalg rãmb zĩnda beene, b pʋga yellã tɩ tãagã tɛka. Rũndã yibeoogã b gʋlame, b ninga b sebrã zugu. D na n tũ taab ne Alphonse Ouedraogo t'a fõose n kẽ sɩb ne vãada tãabã bɩ a naasã pʋga tɩ d yese yaa bõe maan bʋʋdẽ. Alphonse, fõos. Barka. Fõos Ouedraogo. Fõosgã yel yaa yẽ yaa zoe bɩ yaa bõe la yẽ so yaa kẽdeng kẽng la yẽ soaba? Yaa soaba fo. Pa rat zabrã yibeoogã. Rẽnd L'Observateur paalg sebrã pʋg la d na n kẽ t'a nenga yiibã, a nenga tãab la a nenga naasã zĩigẽ. Kiba kɩtba tɩ maana kaseto n na n gʋle sẽn kẽede ne bʋʋd ninga b sẽn wilgi tɩ yaa bʋʋdo sẽn pa na n wẽnega taaba sẽn paka kʋlemse salle de banque waga 2000. B yeelame tɩ neb nins fãa sẽn da sãmbdba sokd n gɛtẽ président Thomas Sankara ne pʋr nambã n piila yiibã b sẽn kʋ wã ninga bʋʋda na n tõogame bɩ a pa n tõoge ad bãmba rãmbã sẽn sɩng ne zaab n tɛka b yɩr saame tɩ bal lebga vẽenega bʋʋda paka kʋlemse yɩ tẽneg octobre kiuda n piila yem 2021 wã la d mik n tɩ salle de banque waga 2000 bʋʋda na n sɩd pake. La sẽn pak wotone wã d sẽn tõe n yã tʋʋmdã sẽn zoe n tɩ sẽn dɩk na kẽnd ninga yaab sẽn da segd n zoe n zĩndi n gesã ne tribunal militaire soda sã sɛd wa ro wotone zĩ-kãngã bʋʋda sẽn bʋʋdã ãn dãmba n na n tõog n zĩnd n naag tʋʋmdã pʋgẽ n paasã ne sari bʋʋdbã taoor soaba yaa président Urbain Meda bãmb la sari roogã taoor soab beene. Rẽnd ra yaa tɩlɛ mosã tɩ b yãnd sẽn bao neb nins sẽn na n tõog tõk bãmba tɩ tʋʋmdã tõog n paame n wa sɩnge. La sɩda tõe n wilgame tʋʋmdã b sẽn wa n sɩng yãk neb kẽerã pedg lagm kos sugri bãmb pa n tõog n yãnesã n yɩ b sẽn tɩ juge assesseur dãmbã n kɩt tɩ b na n bao neb a taaba n led b zĩigẽ. La rẽ loogr poore koees nins sẽn le wa yi beene yaa bʋʋda na n tõogame n kɩt b maan bõnd enregistrement wã tɩ wa tõe tɩ baa yaa beoog bɩ wa tõe n lebg n gɛt n bɩ yẽ soaba me wa n waame sã ne roogã pʋga koeesã wɛɛngẽ n le n paasdme avocat rãmb nins sẽn sõng neb neb sẽn ning taala bãmb kosame tɩ b tõoge n targ bʋʋda daare na yɩ tɩ bãmb tõog n sogl tɩ bɩ. Rẽnd sã n na n gese b wilgame tɩ ba le doose wa tagmame t'a nem va tus pis yɩ boto. Rẽnd bãmb pa paam wakat n na n lagsa sõma tɩ bɩ n tõe n na sek b na wa n base tɩ bʋʋda sɩng wotone la b kosgã yẽ paama kelg tɩ ba le boaga buud toor-toorã pa yẽ kɩɩsg zĩ-kãnga n kɩt tɩ b na n yeel tɩ yaa woto sɩmɛn na yi ra n piila a naas pʋgẽ la b na n lebg yɩ seg taaba n tɩ tʋʋmdã n tõog tɩ sã n wa yetɩ bʋʋda pʋgẽ ned kam fãa soglame tɩ bɩ tɩ b tõog tɩ koeesã tõog n kẽ taaba wala sẽn segde bɩ d kẽ sebrã pʋgẽ n dɩk vẽenem sã n ne kiba kɩdbã sẽn maane n taas tɩ be L'Observateur paalgã. B yeelame yaa ad bʋʋd kãnga wẽnegame sã ne wala na n wẽnd dɩk vaal bʋʋdã na n wẽnd dɩk n ninga sẽn maana transition naam nam zugu tɩ bʋʋdã a wa bʋ tɩ nin-buiidã yã kaset ninga yã wã me sẽn sɩnga a ra wẽnega wotone tɩ bõe yãmb sãn da na n ta n ges yõ-koglgã wɛɛngã wã b sẽn da tʋlg n lob yõ-kogl wĩirã woto fãa wẽnda taaba y sãn leb n ges nebã b sẽn leb n da balgd woto tɩ b kẽed yembr yembrame wẽnda wotone y sã n leb n gese noyã sẽn kõ tʋlg n wilgmã tɩ yaa tɩlɛ t'a tõog n paam tũubu yaa rẽ n so tɩ zĩigã pʋgẽ d sã n na n ges sodaagã yem moon tɩ officier wã yaa gendarme a wa n taame n na n wilg wotone tɩ ade tɩ sẽn zooge neb nins b sẽn yãke tɩ b be ka ne yõ-koglgã yĩnga bʋʋda wɛɛngã wã ra n saagɛ wa tol n bas ne t'a tar n na n kẽ roogã pʋga ne a zab tɩ ne bugra we. Rẽnd yẽ soabã yã segdame n wao no-kãngã tɩ yaa tɩlɛ baa neb nins sẽn yaa yõgd mo tɩ gagda rapproché rãmb menga bãmb meng pa sor pa kõ tɩ b tõog n kẽ roogã pʋgẽ ne bugra we b n tõe n tɩke yaa noorẽ wã bala yaa wotone la a togsre la a na n wilg neb a taabã me ned kam fãa sã n ta be ges n yã sebrã moon tɩ badge kõt fo so tɩ tõog n kẽ wã yẽm soaba me yãmb segdame n wok nig-sõmbo n gũus yẽme a goma wotone ne neb nins tɩ bãmb me sẽn lagm n gã tɩ lagm n yõgne yaa yõ-koglg tʋʋmde la b segd n tʋma n wilg tɩ zĩ-kãnga bũmb pa segd n vɩ beene la roogã pʋgẽ wã yaa bʋʋda roogã pʋgẽ d mikame tɩ d sẽn like ne bʋsg zoeenda rɩka zĩiga ned kam fãa wala tõe n yãame tɩ yaa kiba kɩtba lem yaa neb nins sẽn ning taala lem yaa sẽn sõngdb ne yaa sẽn moon avocat rãmbã n tõogre tɩ yaa avocat rãmbã buud toor-toore n sõng neb nins b sẽn ning taala la wa b na yɛl n tõog n goma. Sõnge neb ninsi sẽn yaa namsg yɛl-kãngã pʋgẽ wã. Rẽnd yaa bãmba fãa gill kɛpɩ, pagba ra pas n yaa kibe kɩtba n yi zamaan zẽngã la sẽn be Burkina Faso kaane wʋsgã fãa ra be roogã pʋgẽ n na n tõog n maan kaset ne tʋʋmdã tɩ bale yaa yʋʋm 34 la d nin-buiidã sẽn da zĩig gũudẽ bʋʋdã sẽn na yɩl n tõog n pake la so-kãngã sẽn pakã kɩtame fo n zoet n dat wa maan kaseto ne tʋʋmdã n mang yɛla sẽn yɩ to-to. Rẽnd zĩig pʋgẽ kiba kɩdbã sẽn kẽ bala yaa foto rãmb yõgb bala tɩ foto rãmbã yõgdame n na yɩl n tõog n paame tɩ fo mo tõog n wilgdẽ la rẽ loogr poore yaa d mikame tɩ roogã pʋgẽ bʋʋr n wa maane, bʋʋrã n wa maana yaa bõe yeelame tɩ nebã sẽn zĩig zĩig wa mikame tɩ sã la wa n kelma woto mi tɩ yaa général de brigade Gilbert Gingiri n wa n kẽed roogã pʋgẽ tɩ ba le miime tɩ b ningdb la taal yel-kãngã pʋgẽ wa neb a taaba. Rẽnd général la sẽn wa n kẽedẽ wã roogã maana rãamde la neda a sẽn wa n kẽedẽ wã a wa ne na kẽnd bʋgo neda manega sã ne sodaasã tenue woto n kell n ningi rẽnd tɩ sɩda d sẽn sɩ geta d sɩd mikame tɩ sɩd yaa ra wʋka wa b sẽn mi wa n boondba la n kẽed roogã pʋgẽ wã. Neda tara yʋʋm 91 rũndã rẽnd kɩtame t'a sẽn wogem la sẽn wa n kẽ to-to wã a sɩdda pa tõe n kẽ sɩɩs woto tɩ nebã pa yãa ye. Rẽnd kɩtame tɩ roogã pʋgã rãam sɩd maaname a sɩd taame n zĩndi sã ne wala zĩig ning b sẽn yãke tɩ yaa d ningd b taala rãmba sẽn segd n zĩnna. Rẽndã sẽn ta beene wa neba taab me kiba kɩdbã na n yikame n tõog n tʋm b tʋʋmde tɩ ba le paama sẽn ta minit piiga n na n kolg tɩ foto rãmb yõgda goabg la rɩtengo n na yɩl n tõog tɩ fo me wa tar sẽn wilgd tʋʋmdã pʋg wotone b sẽn tõog n paam minit piig woto n tʋm tʋʋmdã logr poore tʋʋm kãng saame. Moasã yeelame tɩ rẽnda logr poore yaa général la kõoma logr poore neda tʋm n wa n kẽ yaa ãn soaba yaa pʋg-kõorã Mariam Sankara n yaa kiida président Thomas Sankara pagã yel ned bãmba sẽn wa n taa na n kẽ rogã pʋgã b ra soos n taa n kẽ sɩɩs woto la nebã baas na n yãb lame t'a Mariam Sankara ra ninga fuugu yaa Faso Danfani sã ne kõodr wotone zĩigã pʋgẽ. Rẽnd b sẽn kell ninga yaa kõmpɩl la b sẽn ninga n taa n kẽ b sẽn taa zĩndi nebã sʋka kiba kɩtba n na n babsb lame n yõgd foto rãmbã kẽerã kell n met be n na n bãng b tagsgo ne tʋʋmdã sẽn tɩʋsd woto sẽn yaa boodo sẽn yaa bãmb sɩdã b sẽn kol le paas ne 17 yel-kãngã pʋgẽ wã na mikame tɩ pʋg-kõorã Mariam Sankara na n wilgame tɩ sɩda pa segde t'a b lɛɛ Compaoré b sẽn boond t'a Jobal bʋʋd kãngã pʋgẽ wã la b ning taal yel-kãngã pʋgẽ wã t'a pa be bʋʋda roogẽ a yaa bũmb sẽn pa segde n da segta maan bũmb ninga yaa mao n tõog n zĩndi sɩda yaa sũ-sãamse tɩ tõnd wa taa miki tɩ pa be bʋʋda roogẽ n na yɩl n tõog n wa leoke bũmb ningd b sẽn ningd b taale yel-kãngã pʋgẽ wã. Pʋg-kõorã Mariam Sankara kell n togsa woto kiba kɩtbã. Rẽnda logr poore yeelame tɩ bũmb sẽn lebg n yɩ maan roogã pʋ tɩ tõe n yã da tõe n yã neb ninsi bãmb ne président Thomas Sankara n da yaa pa yã tok n gũs rãmbã tɩ na mikame tɩ ne bʋsgme sẽn sɩda wa wotone b sẽn da nong neda keelem la kẽer me sẽn da mi nedã rẽnd pʋgẽ me tõe n yãame yaa wala Aluna Traoré a Bukari ka boto boond t'a Lilion kʋdg bõe-yẽegã n lem paase neba taaba b wa roogã pʋgẽ bãmb dãmbã wa n taame n na n pẽnega Mariam Sankara n na n gom neba zĩig pʋgẽ la ned kam fãa tõoge n tɩ rɩk zĩiga yaa wotone n da be roogã pʋga tɩ yaa wa neb sẽn da kaoos taab yãabo n wa paam taaba tɩ sẽn na n togs tɩ pa kongde sã ne zĩigã pʋgẽ yaa sɩda yeelame tɩ wala kiba kɩtba na n yãame bãmb da be roogã pʋgẽ tʋmd b tʋʋmdã la b rat n maan kaseta a neba taab me n da be roogã pʋga yaa wa goog nebã neb kẽere bãmb me yikame n na n wa sã ne sari bʋʋdbã roogẽ n sari wa roogẽ n na yɩl n tõog n gese tʋʋmdã na n kẽna wãn wãna. Rẽnd zĩigã pʋgẽ tõe n da yãame neba wa ministre beene wẽnde Stanislas Sankara bãmb da be ye beene n le paas ministre ninga sẽn ministre délégué sẽn gete sodaasã yelle Barthélémy Simpore général la bãmb me ra bee beene ministre Siméon Sawadogo, Dominique Nana, André Nana, Dominique Marie André Nana yaa ned a yembr la woto n lem paase sã n ministre kʋdg sẽn da gete sodaasã yelle Mumina Sherif Sy bãmb fãa gill kɛpɩ ra bee roogã pʋga la rẽnda logr poor mosã d na n tɩ gomame sã n ne wala généraux rãmbã yiibu b sẽn da yãk n dat n kɩt tɩ b tõk sari bʋʋdbã n na yɩ tɩ tʋʋmdã tõog n paame n tʋʋm sẽn boond tɩ juge assesseur dãmbã rẽnd yaa généraux n na zĩnd n gũba le paase a Brice Bayala nebã a yiibã b sẽn yãkba na n wilgame tɩ bãmb na n tar n leba poormã pa na n tõog tʋʋmdã ye b yeelame tɩ sari bʋʋdbã sẽn taa n kẽ wã. Yaa bõe la b na n sɩnge? B na n deng n wilgame tõod ning sẽn kõt sore tɩ bʋʋda tõe n yi wa sodaasã sari wa roog zĩigẽ n wa salle de banque waga 2000 roogã pʋgẽ, n tõog n zĩnig tɩ lebg bʋʋd roog zĩig pʋgẽ. B yãmsame n karem tõoda n na n wilg tõodã sẽn kõt bãmb sore tɩ tʋʋm kãng tõog n tʋme la bũmb ning me sẽn kɩte tɩ b wa na n maane tʋʋmdã zĩ-kãngã wã. Rẽ logr poore, b na n lem n karemame n na yɩl n mang b sẽn ningd b rãmb taal bãmb 14 yel-kãngã pʋgẽ wã ninga ned kam fãa sɩd bee roogã pʋga, b tõogame n yãnse n na n tõog n bao vẽenem zĩ-kãnga. Rẽnda logr poore, tʋʋm kãngã sẽn tʋma yaa sari boodbã taoor soaba n tõog n yãns n na yɩl n tõoge n gom wotone la bɩ bãng n sa tɩ yaa sari boodbã taoor soaba yʋʋr sẽn mõn t'a Urbain Meda, bãmb n yãnse n na n tõoge n karem woto. Rẽ tɩ b tara sõngd f mõn tɩ conseillère sagenda bãmb tɩ b naag tɩ tʋʋmdã pʋgẽ, b na n wilgame tɩ sɩda mosã bãmb na n bao sari boodbã tãab ninsi sẽn na n yɩl n tõog n wa paas bãmba f moon tɩ juge assesseur dãmbã sẽn na yɩl tɩ b tõoge tɩ tʋʋmdã wa paam n tɩʋse. La bɩ bãng n sa tɩ juge assesseur dãmbã yaa tãabo n lem paase bãmb me pʋgdse sẽn yaa tãabo la b segd n yãke n na yɩ tɩ moon tɩ tribunal la tʋlg n yɩ complet fuu yʋʋr mosã. Rẽnd wilgdame tɩ tʋʋmdã a sɩta na kẽnere n tũudẽ. Yaa rẽnda logr poor mosã yaa la b na n kɩte tɩ b maan n boond tɩ tirage au sort. Yãk woto tɩ wa n tɩg n tik ned ninga bũmb mik tɩ yaa foogo la b na n bood tɩ tʋm-tʋʋmdã. Rẽnd kɩtame tɩ b sẽn sɩng wotone yãkra bala ade na wa tɩg n tikame sã n ne sodaag n moonde tɩ général Brice Bayala dẽn wa n tɩg n tika bãmb wotone pipi. Rẽnd neda na n yikame sɩd wilgi sɩda yẽ yaa général moon tɩ général de brigade deuxième section armée de l'air wã. Rẽnd neda sẽn yãk woto tɩ tikba, b na n yikame n na n gome ne sari wa roog rãmbã. B yeelame sɩda: "Monsieur le président, mam datame n wilgi tɩ mam nengã mam tara zu-loɛɛg sẽn yaa toor zalle. Mam zu-loɛɛg yaa toor zalle, bale mam pa ned n tõe n zĩnd n kaoose n pa yik n tɩ baoole. Mam sã n zĩnd woto lɛɛrã yembre bɩ lɛɛrã yela minit piitã, rẽndame tɩ m yik wudg n tɩ baoole. Mam yaool n gesame tɩ mam sã n na n saad n yikd n tikd m nug woto ne tʋʋm ning sẽn yaa zĩig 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 wã ninga yãmb tagd mam na n tõoga tʋʋmdã." A sẽn dɩk zu-loɛɛg woto n taasã, sɩda b na n waa ne leokr n na n yɩl n tõog sɩd wilgi tɩ tʋʋmdã yẽ a sɩd pa nana ye, la b na n kẽng taoor n tɩ paase. Bale mam gom ne yãmba yaa tɩ décembre kiuugã sẽn wata, mam segdame n kẽnge n tʋg n maan m laafɩ wã gesgo mo tɩ contrôle la. Rẽnd sɩda mam pa ned sẽn tõe n zĩnd n ta lɛɛr a yiib menga n pa yiki n tɩ baoole. Yã wã yaa zu-loɛɛg kãsenga sẽn tar maam. Dẽnd général Brice Bayala na n kell n togsa woto la b wilgi bũmb ning sẽn kɩte tɩ yaa toogo tɩ bãmb tõoge n tʋm tʋʋmdã. La bãmba sẽn gom wotone wã, sari bʋʋda a Meda, Urbain Meda, yaa sari bʋʋdbã taoor soaba n na n tõogame n gom ne n na n wilgi. La yãmb tagsdame tɩ tʋʋm kãngã pʋgẽ yãmb pa tõe n zĩnd n naag n tʋm tʋʋmdã, bɩ yãmb leb n tagsdame tɩ tõnd me sʋkã nembã pa be n t'a zu-loe kãngã buudu n be roogã pʋga. Rẽnd yaa sẽn na yɛl n wilg tɩ sãams be neb sẽn tão koɛɛ ninga la b sẽn date tɩ b tõog n kelg b to-to. La général la na n leb n kẽngã taoor n na n wilgi: "Monsieur le président, yeelame tɩ mam tʋg n yãmb yɛl yiibã yaa bũmb sẽn sɩd namsd maam. Mam pa tõe n zĩnd n kaoos n pa yik n tʋ baoola la mam n leb n dat tɩ décembre kiuugã bɩ mam wa kẽng n tɩg n kɩt b gesem laafɩ wã yella. Mam mim tɩ yãmb sã n kell n gãd maam tɩ mam na n yãnes n tõk sã ne sari wa zĩigẽ n yɩɩb sẽn moon tɩ juge assesseur sɩda tʋʋmdã tẽ wa talla zu-loeese. Rẽnd mam sẽn date yaa tɩ kõm sore n na yɩl n tõoge tɩ m da naag tʋʋmdã pʋgẽ." La ned n buiida no-rɛɛs moon tɩ procureur militaire, bãmba na n dɩka koɛɛga n na n wilgi bũmb ning sẽn kɩte tɩ sɩda yaa tɩlɛ tɩ b sã n sɩd yãk fo tɩ f sake. Dẽn b na n goma ne neda wotone la b wilg tɩ n sõs n maanega bãmb tɩɩga tribunal la sari bʋʋdbã sẽn wa n dɩk noor ninga bãmb pʋgdame. Yaa rẽnda logr poor mosã la maître Olivier Yelkũuni n yaa sõngrã mun avocat wã n sõngr général Gilbert Diendéré yel-kãngã pʋgẽ, bãmb na zẽk koɛɛga n na n wilgi tɩ sɩda bãmb yẽ pa tar kɩɩsg zĩ-kãngã sari bʋʋdbã sẽn wa yel bũmb ninga yẽ la bãmb na n tũ. Rẽnd bãmb koɛɛga logr poore, maître Prosper Farama sẽn sõngde neb nins sẽn yaa namsg yel-kãngã pʋgẽ kɩtame tɩ bãmb me na n zẽk koɛɛg n na n wilgi bãmb pa ne sã ne kɩɩsgo yella pʋgẽ ye. Bala b sã n sɩd yãk fo wotone tara sor n tõe n tɩ togsb n tagsde la sɩda sẽn da segd yẽ yaa tɩ b ra sak n tʋʋmdã. Yaa rẽ n so tɩ b na n wilg yaa sã ne zĩ-kãnga tɩ b maan sẽn segd. Tʋʋmdã pʋgẽ wotone yaa rẽnda logr poore la sari bʋdbã taoor soaba n na n gom mosã n na n wilgi général de brigade Brice Bayala tɩ bãng n sae tɩ sari bʋʋdbã na n kelga yãmba la tõnd kelga yãmb, yãmb sẽn togs bũmb ninga yãmb tõe yãmb mosã n sɩng ne woto n lebg n to zĩndi n kẽnge woto n paam n tɩ pɩ menga wala y sẽn togsã. Rẽnd yaa wotone tɩ b na n kell n bas nedã t'a kẽng n to zĩndi. La bãmb logr poor mosã yaa ned ning b sẽn lebg n na n maan tirage au sort yiib n soab mosã n yãk a soaba. B sẽn wa n tẽg n tɩɩr n yãk ned ninga, yẽ na n wilgame tɩ sɩda a tʋʋmda woto a pa nana ye, tʋʋmdã pa nana ne ned bal yẽ sẽn getã a na n yɩ toog. Yaa ãnna? Yaa na zĩnd n gũba Ouédraogo la b sẽn kẽng n tẽg n maan sẽn tirage au sort n yãka. La nedã na n wilgame yẽ pa tõe n tʋm tʋʋmda ye, yẽ n pa tõe n tʋm tʋʋmdã bale yẽnda pẽt n tara ne neb wʋsg sẽn be bʋʋda zĩigẽ ka tɩ b segd n bʋba sɩd yaa wʋsgo. Rẽnd kɩtame tɩ yẽnda a pa tõe n zĩndi n tʋm tʋmdã wala sẽn segde. A wilgame: "Monsieur le président, mam sã n sak n zĩnd ka ne n wilg tɩ mam na n tõogame n naag sã ne sari bʋʋdba sullã pʋgẽ n tõog n bʋ bʋʋda n naag wotone pa gũm n pa na wa tõog n yɩ tɩrga tʋʋmdã pʋgẽ, m na wa rat n golmame. Bala yãmb la n mi tɩ ned pa tõe n boya kambe neb n be kaane tɩ maam neb tõk n taara sɩd yaa wʋsgo n kɩte tɩ mam sãn na n sak n yetɩ m na n tʋma tʋʋmdame na n wa yɩ toogo." Rẽnd sari bʋʋdbã taoor soaba Urbain Meda na n sɩd wilgame tɩ bãmb kelgame la zĩ-kãngã a na n zẽka koɛɛga n na n wilgi tɩ sɩda b boola yãmb sã ne tʋʋm kãngã pʋgẽ n sɩda rata tɩ yãmb tõoge n sak tʋʋmdã. La sẽn yaa wotone wã b kelgame. La maître Prosper Farama na n zẽka koɛɛga n na n wilgi tɩ bãmb datame n pẽge sã ne neda sãn tall sɩd ninga n wilg tɩ yẽ pa tõe n yãnes tʋʋmdã pʋgẽ, bala yẽ yɛɛsda wa pa na n tõoge n yãas tɩrgã. Bale neda sẽn sak n tog woto yaa bũmb sẽn segde neda yɩ président Blaise Compaoré logtore. Rẽnd kɩtame tɩ tʋʋmdã wotone segdame t'a tolg sɩd wilg vẽenega t'a pa na n tõog tʋʋmdã ye. Rẽnda maître Olivier Yelkũuni bãmb na n lem n kosame n dɩ koɛɛg n na n sɩd wilgi tɩ tõnd segdame n sake a sãn wilg bũmb ninga n wilg tɩ yẽ pa tõe n yãnes n tʋm tʋʋmdã n pa wa golme tɩ bala yaa toogo yẽ pẽt n tara neb kẽere b sẽn ning taal yel-kãngã pʋgẽ. Rẽnd kɩtame tɩ nin-buiidã no-rɛɛs n mõn tɩ parquet wã bãmb mosã n na n zẽ koɛɛg n na n wilgi bãmb kelga neda sẽn gom to-to wã. La sɩda b ratame tõog n wilgi tɩ tʋʋmdã wotone ra segdame tɩ b sẽn yãka wã yẽ bɩ a sake. La a sẽn wa ne yɛl ninsẽ n tõog n togsã sari bʋʋdbã mosã n na n dɩk b noore tɩ b tõog n mang n gese général na zĩnd n gũba Ouédraogo. B na n kell n gãdb lame bɩ tɩ b yɩ b moon tɩ juge assesseur bɩ b na n bas b lame tɩ b loog yẽnda bɩ ne sari bʋʋdbã mosã. Rẽnd kɩtame tɩ sari bʋʋdbã mosã na n tõoge n dɩk koɛɛg n na n wilgi yãmb la sẽn mi bala tʋʋmdã pʋgẽ mikame tɩ sã n ya wa soda bɛd-bɛda woto la b rat n bʋ soda na n pa t'a bãmb pa tõe n wa zĩndi n tõog n bʋba mo tɩ subalterne. Rẽnd kɩtame tɩ sari bʋʋdbã yet sẽn yaa woto b na n bas b lame tɩ b looge kẽng n to zĩnd. La b wẽnems mosã n na n tõog mosã n lebg n ges ãnna mosã la bãmb na n tõog n yãke tɩ b tõoge n wa led bãmb rãmbã zĩigẽ nebã yiibã sẽn wilg zu-loe ninsi sẽn be nebã. Rẽnd kɩtame tɩ n wa zeb yibe wakata wa lobn 14 b na n yãnesa bʋʋda d maan mo tɩ suspension n na yɩl n tõog n to yã taaba la b lebg mosã n wa yaa rẽna logr poore. La b wilg tɩ généraux rãmbã yiibã sẽn pa tõe n tʋm tʋʋmdã neb sẽn tog yɛl ninsã yĩnga masã b na n kẽ colonel sã sʋk mosã colonel major dãmbã sʋka. Bala général sãn looge yaa colonel major n yaa naam ning sẽn paood sodaarã pʋgẽ. Kɩtame tɩ b na n kẽ colonel major dãmbã sʋka n na yɩl n tõog n sɩd wilgi rẽndame tɩ b paam neda beene wã mosã yaa segdame n yãke mo tɩ juge assesseur militaire titulaire. Yaa rẽ tɩ tʋʋmdã a na wa tɩg n tik sã ne wala Bourema Ouédraogo. Bourema Ouédraogo yẽ yaa b sẽn colonel major. Rẽnd kɩtame tɩ pʋgẽ beene b na n wa tɩg n sɩd tik bãmba n kell n yãk b boonde tɩ tirage au sort yĩnga. Rẽnd kɩtame tɩ b sẽn yãk bãmba neda na sɩd wilgame tɩ tʋʋmdã yẽ b yãka yẽ la yẽ ratame n tẽeg sari bʋʋdbã tɩ b bãng tɩ yẽ zoe n tara tʋʋmde yaa tʋʋm bʋgo. Yeelame tɩ 11 décembre soaala rõndã yʋʋmdã zĩiã tẽngã pʋgẽ wã yẽnda yaa vice président sã ne comité d'organisation pʋgẽ. Rẽnd yã wa kɩtame tɩ nendame tɩ yẽ tar sẽk wakat fãa kẽnd n get tʋʋmdã tʋʋm-tʋʋmdã wala sẽn segde yaa rẽ so t'a na n wilgi tɩ wakat kãnga yẽ pa na n tõoge. Tɩ tʋʋmdã yẽ sã n saka beele b tõoge tʋm tʋʋmdã yembre. Rẽnda b sẽn n gom wotone, sari boodbã taoor soaba n na n goma nebã n na n yeel yaa: yãmb yaa vice-président 11 décembre tʋʋmdã soagl pʋgẽ, sɩda a zemsẽ zemsame bale a yã wã tõnd da rat la wotone. Yaa woto la a na n gome ne colonel major la maître Prosper Farama na n wilgame b zẽka koɛɛga. B sẽn zẽ koɛɛgã, yaa wala avocat rãmb nins sẽn sõngd sẽn paam b nams wã bɩ sãanga yel-kãngã pʋgẽ wã yʋʋr yĩnga. B zẽka koɛɛgã n na n wilgi tɩ tõnd sẽn kelgd goamã sẽn yaa to-to, fo me sã n na yik tɩ mam yaa woto bɩ m dat n maana woto, pa gũ tõnd paam neb n na yɩl n tõog n paas sari boodb ninsi tõnd n zoe ne wã tɩ b tõoge tɩ tʋʋmdã tʋm. Bale mam gũusame n ges yaa tɩ tõnd soda bɛd-bɛd sẽn moon officier rãmbã, ned baa ye pa tol n zĩ tɩ tʋʋm ka ye, pa be so-maas pʋgẽ. Fo me lagm n paama tʋʋm bala n tʋmne la sɩda tõnd segdame n waooge tõoda sẽn wilg bũmb ninga. Bale yik n yet mam tara woto la m paam tõog wã, tõnd sã n na n kelg nebã fãa, pa gũud paam tõog n paame ne tɩ tʋʋmdã tõog n tʋm ye. Avocat na n goma wotone tɩ rʋʋgã kell n pʋsg ne laad wotone, yeelame tɩ yaa rẽnda logr poore la neb nins sẽn sõngde sã n neb sẽn ningd b rãmb taala pʋgẽ, bãmb me n na n tõog n zẽ koɛɛg. B na n wilgame tɩ sɩda bãmb ratame tɩ b tõog n sɩd gese n na yɩl n tõog tɩ yɛla tõog n zemse n maan wala sẽn segde. Yaa rẽnda la b na n wilgi tɩ sã n mik tɩ neda bee 11 décembre tʋʋmdã soagl pʋgẽ, tɩ mik tɩ gɩdgd be be sari boodbã n gete la ne muidã no-rɛɛs moon tɩ parquet wã, bãmb na n kosame n na n zẽ koɛɛg n na n wilgi bãmb yẽ ratame tɩ b kell n gãd neda t'a yãnse n tʋm tʋʋmdã. Fo sẽn wilg fo tara tʋʋmd zĩiga to wã na n yãka ned a to t'a wa led fo zĩig zĩ-kãnga tɩ fo kell n paka n na tɩ tʋʋmdã tõog n tʋm. Rẽnd b wilgame, bãmb kotame tɩ sɛd bodbã kell n gãde sã yaa ne colonel major sõmbo n na yɩl n kɩte tɩ b yɩ ned ning sẽn na n wa tõog n paase yɩ b sẽn moon tɩ juge assesseur la tʋʋm ning b sẽn tʋmd 11 décembre zĩigẽ wã pʋʋg noor na wa n dɩke tɩ b yãk ned a to mosã t'a tʋm kãnga. Rẽnd bãmb pa rat tɩ sɛd bodã leb n kelge zĩ-kãngã ye. Yaa rẽnda logr poor mosã la d na n mik tɩ sɩda sari boodbã na n sɩd tõogame n sɩd kelge goabg la rɩtengo la a na n wilgba tɩ zĩ-kãngã mosã koeesa la sẽn zẽkã yaa t'a bãnge tɩ b na n kell n gãda lame t'a yɩ n boond tɩ juge assesseur la mosã a tõe n kẽng n lebg n to zĩndame tɩ b na n wa boola lame t'a lebg n wa n tõog n wa yãas n wẽen n wilg tɩ na n tõogame tʋm tʋʋmdã. Rẽnd yaa woto la sari booda Urbain Meda na n kell n togse. Rẽnd zĩigã pʋgẽ sẽn gom wotone wã, a leb n wa ne laado sã ne zĩigã pʋgẽ tɩ neb kẽer get n tɩ yaa wa maana colonel major pãnga. Fo yen ge fo sẽn yaa 11 décembre zĩigẽ yaa tʋʋmdã soagla taoor soab pʋgdẽngã n wa roogã pʋgẽ tɩ b wa na n dɩk tʋʋm kãngã n balg fo tɩ ka wa bõne mosã yɩsɛ. Rẽnd kɩtame tɩ neda b sẽn yeel t'a kẽng n tɩ zĩnd tɩ b kell n gãda lame t'a na n zĩnd n na n sari boodbã zĩigẽ wã, neda na n wẽnemdame n ges ne muidã no-rɛɛsã hal tɩ a sẽn wẽnemd n gesã yaa wala sẽn gẽene tɩ sɩda tʋʋmdã pa wẽnd wa ra ratame. La yeelame tɩ ne logr poor mosã b na n boola ned a to yaa colonel major Alfred Somda la boolre tɩ yẽ me b yãkame tɩ tɛg n tik yẽ n na n wilg mosã tɩ yẽnda tõog n yiki n wa. Rẽnd b sẽn na n kelga, a na n wilgame tɩ sɩda tʋʋmdã b sɩd yãka yẽ la yẽ ra tara zu-loɛɛga n da wilgd bala tɩ tʋʋmdã a yẽ pa tõe n tõog tʋʋmdã ye. La a sõs maanega ne laad pʋgẽ mikame tɩ sari boodbã sẽn da zoe n minim ned kam fãa sãn yik bo rat n wilg tɩ woto la woto mam paam tõog tʋʋmdã kɩtame a tɩ b na n kell n kelgd yẽme ne a sẽn dat n togs yel ninga n wilgi t'a togs zu-loɛɛgã mosã tɩ b kelg. A na n wilgame yaa monsieur le président, sɩda y maana neere waoogem lame ne neb sẽn tõog n wa yãke tɩ wa tɛg n tik maama. La m datame tɩ y bãnge tɩ mam yaa neda n yaa sodaa wã yãmb mi wã la mam zĩnd sã ne CNEC wã, Centre national d'entraînement commando wã, n tʋme 1984 n tall n tã 1988. Rẽnd kɩtame tɩ yaa toog ne maam tɩ mam tõog n wa zĩnd n bo neb ninsi b sẽn ning taal yel-kãngã pʋgẽ wã. Bala neb kẽer n be beene tɩ maam ne tõnd pẽneg n tara tʋlg sɩd yaa wʋsgo, mam pa tõe n zĩnd n bo nimbãmbã rãmbe. Rẽnd kɩtame t'a na n wilgi zĩ-kãngã yaa toog tɩ mam tõoge n sɩd wa yãas n na n boba n na yɩl n kɩte tɩ tʋʋmdã kẽne wala sẽn segde. Yaa rẽnda logr poor mosã la a na n sɩd wilg tɩ tʋʋmdã bãmb sẽn da rate yaa bao ned a to la sɛd bʋdbã taoor soaba n na n goma neba n na n wilgi tʋʋmdã yaa yeelame tɩ yãmb wa tõog sɩd zĩnd n naag tʋʋmdã pʋgẽ n na yɩl n get tɩ boodã. Tõog n kẽne wala sẽn segde pa yetɩ b wa zĩnd n tall kisgr ne neda leb n pa wilgi tɩ yãmb wa zĩndi n maan wotone. Rẽnd tʋʋmdã n yaa neb me na a tʋʋmdã pʋgẽ segdame tɩ yãmb sake. Rẽnd b na n togsa la wotone t'a kelg yaa ned na logr poore la Maître Momone Kopio. Bãmba yaa avocat sẽn sõngde neb nins sẽn ning taala. Bãmb na zẽka koɛɛga n na n wilgi neda sẽn togsã yaa bũmb ning sẽn yaa zu-loɛɛga sẽn be ne la a sẽn dɩk n taasa la segdame tɩ b kelga pa tɩ le tɩ b modg ned yaa t'a sak n na n yɩ mo tɩ assesseur wa. Rẽnd tõeme n le n bao ned a to yaa ned na logr poor la neb nime sẽn sõngde neb ninse sẽn paam sãng yel-kãngã pʋgẽ wã. Bãmb sʋkame avocat na zẽ koɛɛga n na n wilgi tɩ sɩda nenname tɩ b tõoge n waooge sã ne wala tõoda sẽn gãneg to-to. B sã n kos yãmb yetɩ yãmb tõog n tʋm tʋʋmdã yaa tõod la b sẽn tiki n kos yãmba. Rẽnd wakat kãnga yaa tɩ tɩ baa sã yaa yãmb sʋda taase nen taaba yãmb sak n tõoge n dee tʋʋmda. Ne muida no-rɛɛs sẽn mon tɩ parquet wã na n zẽka koɛɛg n na n wilgi. Monsieur le Président, tõnd pa sakde ne koe ninsã sẽn zoe zẽkdẽ n dat n tik yẽ wilg tɩ b teem ned a to tɩ yẽ paam tõog tʋʋmdã ye. Bale tʋʋmdã a pa wala yẽ sẽn sãmba to-to ye. Rẽnd bãmb datame n wilgi tɩ b pa modg ned ye la yaa bãng tɩ yaa tõodame la b sẽn tiki n yãk bãmba. La colonel major sõmda Alfred na n kẽngame n na n tɩ wilgi tɩ sɩda zĩ-kãngã bãmb yẽ togsa zu-loɛɛ ninga sẽn be ne bãmb la b wilgi tɩ yaa toog tɩ bãmb wa tõoge n zĩnd n tõog n tʋm tʋʋmdã wala sẽn segde. Rẽnd sari-boodbã taoor soaba n na n goma neba n na n wilg yaa colonel major ka Alfred sɩda tõnd sari wa roog tõnd zĩndame tõnd kelga yãmba ne yãmb sẽn togse bũmb ninga la yeelame tɩ yãmb wa zĩnd n naag bʋʋdã pʋgẽ n bʋ yɛl sẽn maane zemsã mi pa zemse segda mi pa segde pa yet yãmb wa zĩnd n wilgi yãmb nonga zagl bɩ yãmb pa nonga zagla tʋʋmdã pa wotone. Rẽnd pa wa zĩnd n tall kisg bɩ nonglem ned zʋge. Rẽnd zĩ-kãnga bãng sã tɩ tõnd na n kell n gãda yãmba n naag neb ninsi n na naab sã yo roog rãmba tɩ tʋʋmdã paam n tʋma. Rẽnd tʋʋm kãngã me b gãnega gom-kãngã wotone. Rẽ logr pʋʋr yaa tɩ bãng tɩ sari wa roogẽ yaa bʋʋda na n kõos so tɩ b tõog n maan mo tɩ enregistrement bɩ pa na n tõog n maane yẽ wa yɩ koɛɛsme sẽn leb n paase sã ne bʋʋda roog zĩigẽ. Yeelame tɩ yãk nebã n tõog n tõk tɩ b naag n yi sã ne tʋʋmdã pʋgẽ wã kell na n kẽnga taoore a kell n kẽnga taoore tɩ ba lee na n tɩ b tõog n kẽ bõn enregistrement wã goamã zĩigẽ b sẽn tõog n yãk nebã yiibã wa tõnd sẽn togsa logr poore ra yaa tãab soaba mosã la b segd n yãke. Tirage au sort sẽn maana yaa colonel major Saturnin Poda. Bãmb la b wa n tɩg n tiki sã ne zĩ-kãngã la b sẽn tik bãmbã mikame tɩ neda pa na n kɩɩse a wilgame tɩ yẽ pa ta kɩɩsg kɩtame tɩ b na n kell n gãd bãmba n naag tʋʋmdã pʋgẽ. Bãmb yãkra looga bãmb yãkra logr poore bãmb yaa b sẽn moon tɩ juge assesseur titulaire dãmbã. Rẽnd bãmb logr poore bãmb pʋgdã mosã la b segd n yãke la bãmb pʋgdã sã yãkrã yaa tɩ bãng tɩ b reng n tika neb a yiibo sodaase a Dimitri WT Ouedraogo la a Romeo de Woba la b wa n tɩg n tiki la b sẽn yãk neb a yiibã b yaa b sẽn moon tɩ lieutenant colonel sã bãmba na n yik n wilgame tɩ sɩda bãmb kota sugri b kota sugri bale bãmb zoe n tara tʋʋmd sẽn yaa tõog n tʋme zabrã sũ-yãag n tog n kogl Burkina Faso tẽngã. Rẽnd kɩtame tɩ bãmb pa tõe n tõog n tʋm tʋʋmdã ye la sari-boodbã sẽn zĩna b sɩd kelg b lame n yet tɩ rẽ wã b na n basa bãmba tɩ b tẽg n tʋm b tʋʋmdã sã yõ-koglg tʋʋmdã la b na n kẽng taoor mosã n gẽes neb a taaba beene wã yaa Komana Christine Suge tɩ b wa n tɩ yãkame n tik bãmba b sẽn yãk b n tik bãmb yeele tɩ b wa tõog n tʋm tʋʋmdã b na n sɩd tõogame zẽ koɛɛ bala zĩ-kãngã n na n wilgi tɩ b ratame tɩ b tõog n sake n tʋm tʋʋmdã la b wilg tɩ b sẽn yãk bãmba zemsẽ bala yaa pag la b sẽn yãkã b ratame tɩ tʋʋmã pʋgẽ bɩ pagba me miinda a tʋʋmdã pʋgẽ. Rẽnd ne reem dem pʋgẽ kell wilgame bala a tɩ b mão tɩ pag me zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ kell n na n gãdame sã ne Christine Suge yẽ tɩ bãmb me na n yɩɩme sã ne juge assesseur suppléant la b sã n tõog n tik bãmba logr poorẽ b sẽn na n lem n tɩg n tik ned ninga yɛ Komana Abdul Karim ki n lem paase capitaine Igia Capus Bazier nebã yiibã. yiibã la b yãk n na n paase tɩ tãabã tõog n pidi sã n ne assesseur pʋg ne sa tãabo n na yɩ tɩ b tõog mosã n wẽen mosã n pidsi tɩ b na n tʋma tʋʋmdã rẽ tɩ ned kam fãa nug zẽke yaa rɩ tɩ b nugã sẽn zẽk n wẽenne n na yel n wilgi tɩ b na n tʋma tʋʋmdã. B tika sã n ne b sẽn moon tɩ Cour de justice militaire no-rɩk pisi la wɛ wã n na n kɩt b sɩd wẽn n pid woto la b wilgi tɩ b sɩd wa naag neb a taabã tɩ tribunal la mosã tolg n lebge complet n pid zãng mosã. Rẽnd président wã paama pʋgdse ne a sagna moon tɩ conseillère poaka n na yel n kɩ tɩ tʋʋmdã mosã tõog n tɩʋse tʋʋmdã tõog n tɩʋsa mosã sɩd yaa tʋʋmdã pʋga la sẽn na n kẽ wã. Yeelame tɩ zĩ-kãnga y na n mikame tɩ koe nins sẽn wa n na n wa sã n ne tʋʋmdã pʋgẽ mikame t'a yii ne avocat rãmb ninsi sẽn sõngde sã n ne kiidbã boodo. Rẽnd zĩ-kãnga kos-kãng yaa bʋgo b kosame n wilgi tɩ b mao tɩ bʋʋdã b bãng tɩ bʋʋd kãngã yaa toor zalle yaa bʋʋd tõnd sẽn zɩ yã tõnd zamaanã pʋgẽ la kɩtame tɩ nendame tɩ b mao tɩ bʋʋda tõog n maan moon tɩ enregistrement wã tɩ b tõog n rɩka woto tɩ sɩda a tõe n wa sõnge sã n ne wala beoogo n ya wa beoog gomdẽ. Rẽnd kɩtame tɩ bãmb na n kose tɩ b kõsa tɩ tʋʋmdã a tõog n yɩ wotone la avocat rãmb ning me sẽn sõngde neb nins b sẽn ning taala bãmb me na n kosame n zẽk koɛɛga Maître Eliane Kabore n le n paas Maître Maria Kanyile bãmba yaa avocat rãmba sã n boonde b sẽn yãke b moon avocat commis d'office tɩ b wa sõnge neb kẽere b sẽn ning taale bʋʋd kãngã pʋgẽ la bãmb sõngdbã yaa Élise Yilboodo n le paasa a Bosobe Traoré bãmb na n zẽka koɛɛg n na n wilgi bãmb tara zu-loɛɛgã bala bãmb yaa avocat rãmb ninsi b sẽn yãk woto n wilg tɩ bãmb wa tõoge n sõng nebã sẽn ning taal yellã pʋgẽ. La sɩda, Monsieur le Président, tõnd kotame tõnd kosg yaa bʋgo tõnd datame tɩ kõ tõnd kiuugã yembre y yãna bʋʋda woto n kõsẽn ta kiuugã yembre tɩ tõnd sogl sõmbo la d yaa wall n wa tõoge n gom n sõngd raadensã bala tõnd pa paam wakato n na n lag sɛba tɩ bɩ rẽnd kɩtame tɩ sã n na n kell n kẽng wotone a na n yɩ toogo. Rẽnd yaa tɩ bãng tɩ sã n na n ges dossier wã tagmame yaa dossier rãmbã n seb ne n va tus pisiibu la tõnd sẽn segde n lik n ges tɩ dossier bãmbã tʋlg n pid kãntĩn nan pʋsẽ rẽnda tõog n dɩk wakat bil pʋgẽ n lags n mang sẽn be beene yaa toogo. Tõnd kotame tɩ y visg tʋʋmdã n yãnes nanand woto tɩ tõnd sogle la d yaool n wa kiuugã yembre la d sẽn kotã la b sẽn kos wotoone wã y na n mikame tɩ avocat rãmb ninsi sẽn sõngd kiidbã buudã bãmb na n zẽka koɛɛga b na n yeelame. Monsieur le Président, tõnd sɩd kelgame kosg ning tõnd avocat taasã sẽn tall n taasã yãmb sar wa roogã la tõnd datame n wilg tɩ yaa yʋʋm 34 woto b sẽn kʋ nin-bãmbã rãmba tɩ ne muiidã gũudẽ sã ne vẽenem. Rẽnd nebã sã n tõog n zĩnd n kol tɩ ta wotone tɩ d wa be bʋʋdã pʋgẽ dat tɩ sɩda tõog n puki tõnd tagsdame tɩ b sẽn kos tɩ kõ b so tɩ b sogl sõmbã kõ b so tɩ b sogl sõmbo tɩ sã n wa lebg n na n tɩɩ taab mosã bɩ d mik tɩ tõnd zab tɩɩdã fãa yaa yembre tɩ nina ra wa tagsdẽ tɩ b wẽega lame tɩ b pa kõ a so t'a sogd tɩ bɩ yaa woto la bãmb na n kelle n wilgi la ne muiidã no-rɛɛs sẽn yaa parquet wã na n zẽka koɛɛg n na n wilgi tɩ sɩda bãmb pa tar kɩɩsg zĩ-kãnga bãmb na n tɩɩgame sã ne wala sari bʋʋdbã sẽn na tõoge n wilgi bũmb ninga na yel n tõog n kõb sore tɩ bãmb me sogl tɩ bɩ rẽnd sã ne bãmb sẽn kote yaa tɩ b kõba semaine yiibu rãmb 14 pʋgẽ tɩ b sogle dẽnd bãmb sẽn gom woto loogr poore yaa ned ninga b sẽn boonde agent judiciaire de l'État wã tɩ yaa Karfa Yanu n yaa tʋʋm kãngã zĩigẽ neda a rʋʋgã pʋgã ra yaa wala b yĩma b yelle wala pa mi tɩ bee beene tɩ d yaool n mi bãmb me sẽn be beene yaa b ra wẽg leta wã wala ad zɛk wɛɛngẽ rẽnd kɩtame tɩ bãmb me na n zẽk koɛɛga n na n gome tɩ b bãng t'a bee roogã pʋga la a tara yõodo a na n gomame n wilgi bãmb me sẽn sɩd kot yaa b tõog sɩd na yãnes tʋʋmdã maan mo tɩ suspension wã tɩ b tõog sogr tɩ bɩ sõmbo n na yɩ tɩ bãmb me tõog tɩ b sãn yaa nin-zaalã n be tʋʋmdã pʋgẽ woto wã bɩ b sogl tɩ bɩ tɩ sã n wa gomda bɩ koɛɛsã kẽe taaba tɩ sakdẽ rẽnd koɛɛsã sẽn zẽgd goama la rɩtõngã woto logr poore tɩ fo man kẽngd n tɩg n tikdẽ tõodã sẽn wilg bũmb ninga yaa tɛgs rãmb goama rẽ logr poore sari bʋʋdbã na n tõogame n sɩd kelge kelgrã logr poor mosã la b na n wilgi tɩ bãmb pa sak la bãmb pa na n kõ sore tɩ b maan bʋʋdã moon tɩ enregistrement wã ye bʋʋdã pa na n dɩke n wa tɩg n ningi bʋʋdã logr poore bɩ a pa n dɩke n yɩ tɩrg tɩrg ye n leb n paasdẽ me tʋʋm noor ning sẽn gete. Sã ne wala kibã kũun yel n be sodaasã zĩigẽ wã, bãmb menga pa kõb so tɩ b kell n dɩk bʋʋda n wa tɩ ningi tʋʋmdã loogr poore. Rẽnd pa segd manem a rɩsmã wã ye, la bãmb na n wilgame tɩ bãmb sẽn zĩ ne yã taabã, b na n yãnesa bʋʋda raam piila n sɩng ne woto n lebg n dɩk raam piila a naas pʋgẽ n na yɩ tɩ bʋʋdã tõog n lebg n paka kʋɩlemse. Rẽnd kell n yɩ woto tɩ b na n kõ taab sɛka octobre kiuug rãmb 15 2021 sẽn watã. Salle de banque waga 2000 badar yibe wakata wae la bʋʋda yaa président Thomas Sankara ne poorẽ nambã piila yiibã b sẽn kʋa bʋʋda na n tõog n pake tɩ b bãng tʋʋmdã sẽn na n kẽn to-to. Yaa L'Observateur paala kiba kɩtba Saint Évariste Baro, a Lévi Constantin Confé, Aboubacar Derme la Ruketo Soma, bãmb n da maan kaset n yisa mermo sãafo. Oh. D na n pʋʋsa yãmb bark kʋsgo ne tʋʋm toogo tɩ y maoome. Dẽnd d na n kell n kẽnga taoore tɩ sʋkãngã wã b sɩd gɩdga bʋʋdã tɩ enregistrement pa na n maane, pa na n dɩk goam beene, b leb n pa na n filme n tõog tar n yɛtẽ bɩ yaa tɩ yiis zĩiga to ye. Dẽnd Le Quotidien rãmb sebra nengã waya zĩigẽ paama neb kẽere n sõs ne sok b tagsgo bʋʋdã. B paama Mariam Sankara sẽn yaa Thomas Sankara pʋg-kõorã. A yeelame tɩ sã n sɩda tõnd da gũuda bʋʋda wakat sẽn wogle, bʋʋd kãngã tõnd da gũuda la wakat sẽn wogle. Y miime t'a sɩngame la b targa lame n lebs poorẽ tɩ avocat rãmb kẽere n pa paam dossier rãmbã t'a tao n tõog n sogl ye, tɩ b kose tɩ b targa ye tɩ bãmb me paam n sogl sõmbo n lebg n waabo. Dẽnd bʋʋda na n lebg n dɩka octobre kiugrã sẽn 15 wã. La sẽn 15 wã, tõnd na n le zĩnda ka yɛs n gese yaa wãn wãn to-to la yella na n wa tɩʋse la a wa tɩ baas to-to. Yãonde a yaa bʋʋd menga sẽn tʋlg n yaa ãn dũni fãa bʋʋdo, la ned fãa gil kɛpɩ ra nongẽ lame n bãng bũmb ninga sẽn maan sɩd-sɩda yel-kãngã pʋga, la d na n gũusame n gese yaa bõe n na n maana to. Dẽnda paama maître Bamouni Kopio, bãmb yaa avocat n be tʋʋmdã pʋga. Bãmb yeelame yaa tribunal la tʋʋmde a pa kɩt tɩ Burkina Faso tõog n paam sã ne bʋʋda sẽn yɩ to-to n bĩsẽ b n boond tɩ archive rãmbã pa tribunal la tʋʋm la rẽnde. Mam yeelame la mam tee ne yel ye tõnd sɛba wotone wã sɩd zɩsa wʋsgo zãntame la tõnd avocat taas n kose tɩ b kõb sor bilfu tɩ b tõog n vaɩ sɛbã. Nen mam saka rẽnda m datame tɩ b sɩd paam weere n tõog n sulg n ges sɛbã tɩ sã n na n gese yaa võndo sɛba yaa sɛb nense sẽn ta bãmb tus pisi tõre tɩ b sẽn yet tɩ audio rãmbã enregistre tɩ tõe n kelga ne yɛla taab be be tɩ avocat sõmba vaɩs fãa gil kɛpɩ la a kels fãa la avocat me tʋʋm pa rẽnda bal wa. M datame tɩ b kõb wakat tɩ b sogl b mensã sõma tɩ yã wẽnde pa bũmb sẽn tõe n wa tɩg n sãame sã n ne bʋʋda na kẽndre. La sã n yaa neb sẽn yet tɩ regs goama bʋʋda sẽn yaa to-to la b filma, mam yẽ kosame tɩ b wao tõoda sẽn gãneg to-to. Tõoda yeelame tɩ enregistrement pa maan bʋʋd sasa ye. Dẽn bũmb ninga sẽn tõe baa gʋlsgã menga pa gʋlsde, gʋlsg sẽn tõoda sẽn wilgi yaa greffe a yembã tãa sẽn zẽng gʋlsdẽ wã. Bala la mam yẽ tõdgame tɩ d pa na n tab tõoda na neem n wa tɩg n tʋm tʋʋm kãngã ye. Mam pa tõdg tɩ b ra maan enregistrement dat tɩ nebã yɩ vẽenegdɛ b kelg maam sõma tɩ yaa tõoda n yet tɩ pa maande. Tõoda me yet tɩ pa maanda la mam yɛɛl yã tɩ d pa tõe n pa wao tõoda sẽn gãneg to-to ye. Rẽndame tɩ d wao rẽnda yaa rẽ me la mam yɛɛl yã tɩ tribunal la a tʋʋmda pa kams sã n ne yɛl nins n maana n bĩng beoog yĩnga tẽngã yĩng ye. A bʋʋdã a tʋʋmda yaa a kao bʋʋdo la a maan bʋʋdã tɩ bʋʋdã yɩ tɩrga tɩ yaa rẽ la tribunal la tʋʋmde, la tribunal la ra wa tɩ tudgi n tʋm tʋʋm ninga sẽn pa a tʋʋmde. Mam yeelame tɩ yaa wotone la mam sẽn goma la ka mam pa rat n tong neb nins sẽn dat tɩ b tab tõoda na neemã, mam pa sakrẽ ye. Dossier Thomas Sankara yaa a ra blokame la ãnda soab n maan t'a bolke. Tõoda yeelame tɩ b ra rik goama ye, pa woto n wa tɩg n yiis zĩiga tome ye, yaa wotone la b sẽn togsã. Nen bɩ d maan boto wa tɩ yãmb yaool n wa wat n dat n yeelme tɩ b bas tõoda sẽn gom to-to wã tɩ yãonde yaa dossier toore a ye pa tõe n yɩ toor wa. Bɩ d wao tõnd sã rɩ wa yaa tɩ tõnd sã rɩ wa sẽn gãneg bũmb ninga yaa rẽnda bal la tõnd sõmba waooge la d maane tɩ yaa rẽ bal n tõe n kɩte tɩ sã rɩ wa tʋʋmdã kẽng taoore. Dẽnd yaa neb kẽere tagsgo tõnd sẽn tʋm n na yõng yõng na n tõe n taa sẽmba tɩ poorẽ d tõeme wa kẽ tagsga taaba tɩ tõog n bãng neb kẽere sẽn zĩnd beene sẽn tagsde buudã sẽn na n yɩ to-to. Dẽnd wakat kãngã taame masã tɩ d na n maan publicité rãmbã, d bas neb tɩ b koos b teedo tɩ rẽ loogr poore d na n wa paama Bari Yakuba Jacobe tɩ d kẽng taoore ne rũndã yibeoogã sõsgã. Dẽnd d na n kẽnga taoore tɩ d dakũuda Bari Yakuba Jacob la bãmb ket nan pa kẽ goama roog n kaane. Dẽnd d na n kẽnga taoore ne neb nins sẽn zĩnd b bʋʋdẽ wã, ned fãa ne f tagsgo sẽn kẽed ne yella zugu. Dẽnd Maître Séraphin Somɛ, bãmb yaa avocat n sõngd partie civile lã, bãmb yeelame b sẽn yet b ra rɩk sã ne enregistrement rãmba, b ra rɩk goama yaa wala baasgo b ratame tɩ bʋʋd kãngã sẽn tigsd wotone wã bɩ b wa rɩka t'a kell n lʋɩ yĩmba kʋlg pʋga tɩ ned ba a ye pa leb n leb tẽege tɩ bʋʋd kãngã buud n zĩnd beoog yɛse. Yẽ yaool n yaa bũmbu sẽn maan sũ-sãam n susgo, a leb n yaa bũmb sẽn yaa yooko tɩ d miime tɩ tribunal lã ra sõmbame n sulg n gese na kẽndre sẽn gɩdge tɩ b ra rɩk sã ne wala goama. Tõnd leb n yãame tɩ na kẽndra taab me leb n be Code de procédure pénale la pʋga n pʋlemdẽ tɩ b tõeme n kõ sore tɩ b rega sã n yaa ne wala bʋʋdo goam kẽere. Yẽ a yaa bũmb sẽn tũ tɩrga la sã n ne wala kool yɛla fãa gill kɛpẽ n bĩng tɩ beoogã yaa sã n ne tõod kãngã tõnd gõa lame bʋʋd kãngã tõnd gõa lame yʋʋm 64 la woto n dũnda tɩ yãmb wa yeel tɩ bʋʋd kãngã pa tõe n dɩka goama walma b filmã n bĩng ye. Dẽnd baasg yaa b ratame tɩ bʋʋd kãngã bõe tɩ n loaba yĩmbã pʋga tɩ yʋʋm ã n wa maan yʋʋm ka tɛk n wate bɩ ned ba ye da leb n tẽega tẽegr yɛse la yã wã yaool n sɩd yaa zu-loe kãseng meng menga. D yã yel ninga sẽn maana sẽn tũ ne naam wen dɩk vaallã bʋʋda sẽn bʋ to-to sẽn bʋ wã rũndã rũndã yaa d dat n lebg n waa zugu ne yɛl kẽere la d mikame tɩ vidéo ka be b sẽn leb n maan enregistrement audio me tɩ tõe n kelge n wilg yɛla fãa gill tɩ pɩ ka be. Dẽn tõnd tagsdame tɩ tribunal militaire ra na n tũnuga so-kãngã n kɩt tɩ Burkina Faso me tõog n paam tɩ kãensã buud n bĩng beoog yĩnga beoog neb nins sẽn wat ba yĩnga tɩ yaa yẽnda me yaa sõma wa tɩ yɩɩda. Tõnd da sãmbame tɩ b na n maana wotone n dole kong ninga b sẽn da konge sã n ne naam wẽn dɩk vaal la bʋʋda sasã wã la ayo b kell n paa beene n bala la yã wã yaa sũ-sãamse tõndo. B tɩ paama député Alidu Sãnfo, bãmba zĩnda beene, bãmb yeelame yaa zu-bʋko tɩ soda kãseng wala Blaise Compaoré pa sak n na n wa leoke sã n yaa ne yel ninga b sẽn boala we. Rũndã rũndã tõnd paama zu-noogo n na n dee sã n yaa ne wala bʋʋd kãngã tɩ yaa bʋʋdo Burkinabɛ buudã fãa gill kɛpɩ wa n tɩ yɩɩda kom-biisã n da tar tẽebo n dat n bãngẽ sã n ne nin-kʋʋr kãngã sẽn maan to-to. Dẽn nin-bʋɩda yaa ratame n bãng sɩda yaa n tõog n kõ taab sugri sẽn tũ ne sɩd sore pʋ-peelem sore n na yɩla tɩ tõog n kõ taab sugr akɩka la d zĩnd ne taab n tʋme tẽngã meeb yĩnga yaa sɩda. Yãmb yãame tɩ nodre sã n maane nod n zoe n zĩndi vɩɩmã pʋga la yãmb mengã miime tɩ yaa wala wakat buudã fãa gill tɩ sɩd tõe n waame me la rẽnda yãmb zĩnd ne taaba n yaa n wa tɩ paam sũ-keelem n gom ne taaba n kos taab sugri tɩ wakat kãngã yãmb kõta taab sugri la zu-bʋkã soda kãseng kãngã n leb n yaa tõnd tẽngã na kʋdga Blaise Compaoré pa tol n paam sũ-keelem n na n wa yals sã n ne yella sʋke. Tõnd yaool n mii t'a wẽename n pʋlme t'a yaa sodaaga la a na n tʋma tẽngã yĩnga. Mam tagsdame tɩ ra yẽnd la bũmb sẽn tar yõodo n kõ yẽnda tɩ a ra modgã yã n maan n boolle sak n boolla n sak n sã ne wala yẽ wẽenegã boolle yẽ sẽn da wẽen pĩnd n yetɩ yẽ na n tʋma tẽngã yĩnga a sak bool kãngã la a ra yik ne sũ-keelem bal n wa ta a yãnse yella sʋka n leoke tɩ mam ta tagsdame tɩ yẽ yaa sõma yɩɩda. Burkinabɛ rãmba yaa hal wakat sẽn wogle Burkinabɛ rãmb mii taab sugr kũuni b mii yaaf taab võore. Dẽn nin-bʋɩdame me na n bãngame la b sake n tõog n kõ sugri la b wẽnemde tɩ d fãa gill kɛp rɩk so-sõngo. Ãdem-biig ne a to nonglem yĩnga, yãmb menga miime tɩ d sã n na n tags n gese, nin-buiidã ragenda na n sakame n kõb sugri la wala bãmb menga sẽn yãk yam n na n zoe n base sɩda sorã. Tõnd tagsdame tɩ sẽn wa n tɩ maanegme, sɩda na wa n tɩ paama raar ninga sẽn wat beoogo, tɩ sẽn sõs n wa tɩ maanegme, b na n wa tɩg n baasame n leoke sã n yaa ne wala sãri wã taoore. Ned b tɩg n paama sõsga ne a Jean Hubert Bagé tɩ b tɩg n sõsa nebã. Bãmb me ra yaa neda sẽn yɛ Thomas Sankara tũud-n-taaga, b zĩnd ne taab révolution sasa. Bãmb yeelame yaa tõnd tara tẽebo tɩ sɩda na n puka daara yembre. Yaa sɩd tɩ mam talla yĩn sɩdg wʋsgo yella zugu. Yʋʋm 64 wotone, tõnd sẽn mao-maoor buud toor-toor n fãoog taaba la ade rũndã d maanda kaseto ne bʋʋda sẽn pakd wotone. Dẽnd bʋʋd kãngã yaa yel-wẽnd ninga sẽn maana octobre kiuurã sẽn 15 1987 yʋʋmdã. Masã wotone wã yaa d na n bãnga sɩda zĩiga, baa tɩ sɩda pa bãng zãngme, d na n bãnga sɩda pʋ-sʋka yaa ãnda soab n maan wotone, la yaa bõe n kɩt tɩ octobre kiuurã sẽn 15 yel-wẽn ka saabgã na n maane. Mam pa maan sũ-sãamse tɩ sɩda pa na n pid zãng ye, la mam yaa ned ninga sẽn tʋlg n tũud sɩda, la mam miime tɩ vɩɩmã pʋgme yaa wotone bal la tʋʋmdã. Bũmb ninga fo sẽn gũudã fãa pa tõe n yɩ rẽnda ye, la d miime tɩ sẽn wat beoogo, d tõeme tɩ sɩda wa paam pidsg zãng fasɩ, baa tɩ rũndã t'a na n yɩ sɩd pʋ-sʋka, tɩ d miime tɩ neb ninsi wʋsg sẽn be yella taoorã meng pa na n wa zĩndi maan kaset ne bʋʋda sẽn n na n bʋ to-to ye. La neb nins me sẽn pa be b ka rũndã n na n leok bʋʋda yaa b rãmbã me lem n yaa pʋ-tẽed bɛɛgdba, b lem n mii bũmb ninga me bãmb menga sẽn maane. Ãn pa rẽ, yãmb menga sã n mi tɩ pa maan bũmb la y pa maan beegr, yaa bõe yĩng tɩ b na n bool yãmb sã rɩ bʋʋdbẽ wã tɩ yãmb pa tõe n wa yãanse n leoke n wilgi bũmb ninga sẽn be ne yãmba? La y miime tɩ sãri wa yaa sãri bõe la yãmb maan yaa sãri sẽn yaa sãang sãri la yãmb maan ya sãang sẽn yaa nin-kʋʋr sẽn wogle n tong taaba, baa 15 octobre loogr poorẽ me kell n kʋʋ neb kẽer n paas. Mam datame yaa tɩ y bãng yaa tɩ neb meng n be n zĩnd Burkina Faso kaane n tub mensã yaad yaa n tu wotone tɩ b yaool n tẽoba n kell n mumba bok ninga bãmb menga sẽn tu wã pʋga. Yã wã sɩd yaa yel-wẽn ka saabg meng la b sẽn tʋm Burkina Faso. La sã yeelame wã, baa ned fãa gil kɛpɩ rũndã tolg n yaa ra-kãsenga, yaa tẽeb n kõ Burkina Faso rãmba tɩ b tõe n kõ sɩd ne Burkina bɛ rãmbã fãa gil kɛpɩ. Tõnd miime tɩ tõnd ninsabls zamaanẽ wã ãn dũni wã gilli sãri wã d fãa gũuda sãri wã zugu. D fãa gũudame tɩ sãri wã tʋma tʋʋmde tɩ d bãngẽ bũmb ninga fãa gil kɛpɩ sẽn na n maane yel-kãngã pʋga. Dẽnda Jean Hubert Bagé sẽn gom la wotone. Wakat kãngã d na n tɩg n basa neb tɩ b koos b teedo la d yaool n wa kẽng taoore ne sõsga. D na n kẽnga taoor ne Jean Hubert Bagé koeesã t'a wilgame n ba tɩ n sõs wa tɩ maanega rũndã yaa ra-kãsenga n kõ Burkina Faso, tɩ yaa tẽeb daare n kõ Burkina Faso n na yɩla tɩ Burkina bɛ rãmbã meng tõog n kõ sɩd neb mensã. Yeelame tɩ tõnd ninsabls zamaane ãn dũni wã pʋg fãa gil kɛpɩ sãri wã tõnd sẽn maana to-to wã, d miime t'a yaa sãri sẽn yaa sãri sõngo, a yaa sãri sẽn yaa sũ-keelem sãri, sãri sẽn yaa tẽeb sãri. Ned fãa gil kɛpɩ fo sẽn yaa ned ninga tɩ f tar pãnga, tɩ f lem n pa tar pãng me, f tõe n dɩka f meng n tɩg n kõ sãri wã tɩ sãri wã na n tũ tɩrga a tʋʋmdã pʋga. Dẽnd yaa wotone la Jean Hubert Bagé kẽng taoore n na n tɩg n togse. La a wilgame bala tɩ tõnd tara tẽebo tɩ vẽenemã na n pukame, vẽenemã na n pukame tɩ yãame tɩ neb nins fãa gil kɛpɩ sẽn be yellã pʋgã. D miime tɩ wakat n na n wa zĩndi tɩ vẽenemã puke. Y miime tɩ baa tẽms meng sẽn yaa zãma zems tẽmse, b yeelame tɩ b nug tõe n bee tʋʋmdẽ wã octobre kiuurã sẽn 15 wã tʋʋmdẽ, la yel-kãngã pa yi pʋgẽ beene ye. La tõe n yeelame tɩ yẽ sõs n wa tɩ maaneg fãa gil kɛpɩ na n wa puka zãng fasɩ n tõog n kõ président Thomas Sankara ziiri, n kõ révolution démocratique et populaire ziiri, n leb n kõ tõnd sãri wã ziiri, n leb n kõ ãn dũni wã fãa gil kɛpɩ ziiri. Sã n yaa Jean Hubert Bagé koeesã la wotone. Ned b tɩg n paama Abdul Salam Kabore, bãmb yaa ministre kʋdgo zĩnda Thomas Sankara gouvernement wã. Bãmb yeelame mam yẽ tara tẽeb sõngo ne nebã tɩ reem pa be a ne sãri wa ye. Ne nin-kãngã soab yeelame yaa: mam waame n na n paam bũmb ninga sẽn na n zĩnd bʋʋd kãngã pʋgẽ wã n bãnge yaa ãnda soab n maan bõe ra n kãngã la yaa n maana wã me yaa bõe sɩbgr la a na n paame. Mam yẽ sẽn zĩ wã, mam tarame kaseta n na n kõ mam sẽn mi bũmb ninga yellã pʋga la yaa mam dẽnd la rẽnda. La tõnd fãa bee kaane masã, ned fãa ne a sẽn be ka wã, d bee ka yel yãngã yĩnga yaa sẽn na yɩl n tõog n bãng yaa ãnda soab n maan woto la yaa ãnda soab n pʋs n dɩk bu-raoogã n wẽ Toma Sankara. Mam tagsdame tɩ Burkina rãmbã sẽn gũuda yaa rẽnda. Mam tagsdame me tɩ sã n ne tẽeb sõng pʋga, nebã pa na n deem ne sãri wa ye, b na n togsa sɩda. La leb n yaa yõod neb me tɩ b leb n togs sɩda yel ninga sẽn maana, b togs bũmb ninga me sẽn sɩd maaname tɩ nin-bʋɩɩdã na n sũur na n yɩ noog nebã. Mam yẽ kotame tɩ yɛla fãa yɩ vẽenega la yɩ poe wala no-lokr kiugu, nebã fãa gill kɛpɩ taoore. Dẽnd paama Alexandre Sankara, bãmb yaa ancien député kʋdgo. Bãmb yeelame tɩ sã n ne sɩda, tõnd sũy sigame tõnd sẽn wa n tɩ be rũndã wotone tɩ sãri wã na n zĩnig wotone wã. Tõnd yẽ sẽn zĩ wotone wã, tõnd yãame baa tɩ yɩ zu-loeesã buud toor-toor yɩ wʋsgo tɩ b na tõog n yãk sã ne juge accessoire dãmbã tɩ bãmb me yaa sodaase. La yɛl ninsã bãmb me sẽn wa ne wã n waame n wilgi zu-loees nins bãmb me sẽn tare tɩ wʋsgã fãa wilgame tɩ bɛɛgdbã yaa bãmb pẽt n taas wʋsgo, bãmb pa tõe n wa yẽ zĩndi sã buud sul taoode ne nin-kãens rãmb ye. La baasgo d wʋma taaba tɩ yɛla fãa tũu taoore. La mam tagsdame tɩ b sõmbame tɩ nebã fãa tõe n gom-gom yɛngã la yɛla me n yaa yel-vẽenegã me sõmbame n sɩnge. Yaa sɩd tɩ sã n ne pipi daara wotone wã, bõndo yẽsgã na yaa na kẽndrã zug la b nan bɛ nananda. La mam yẽ tõe n yeelame tɩ tɩʋsa wotone sã n ne Toma Sankara bʋʋda ne piila a yiib ninga sẽn lagm bãmb n maan kaalmã. La sɩd yaa ne yĩn sidg menga la tõnd deegd sã n yaa ne wala bʋʋd kãngã wotone wã. Yaa yʋʋm 44 wotone buudã sẽn gũudi ra n kãngã wotone. La tõe n yeelame tɩ a ya zu-noomã raara waame. Raara sẽn wa wame, a leb n sigsa tõnd sũyã, d leb n wa ta n zĩndame tɩ sãri bʋʋdbã zĩnig b tʋʋmdã. D miime tɩ fãa gill tɛp Wẽnnaam sakr poore, a na n wa tɩ baasa ne neemã woo neema. Dẽnd yaa zĩ-kãngã bala la d na n yãnse rũndã yibeoogã ne nin-bʋɩɩda sã n tagsd to-to neb nins me b n paame Le Quotidien rãmb sẽn paame tɩ b rãmb togs b tagsgo ne bʋʋd ninga sẽn tɩʋsa zaam wotone wã. Yam paalas télévision wã get ba fãa gill tɛpɩ, yam paalsã radio kelgdba yeelame tɩ wakat la ninga b sẽn pʋɩ n kõ tõnd télévision wã taa tɛka, d na n kõ taab sɛk radio wã tɩ beo yibeoog la d na n leb n paam taaba télévision wã. Wẽnna sõsg laafɩ, Wẽnna leb n kẽesd wĩnd sõngo. Morning, bonjour, ne ibero, ani sogma walige. Sam goma ne fato goma bugla nyakda.